Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita berehat disebabkan bulan Ramadan dan pemergian Ustaz ke Umrah lebih dari 1 bulan, pada hari ini kita mula kembali dengan majlis ilmu yang pernah mendapat gelaran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Sabda baginda, "Idza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Apabila kamu melewati taman-taman syurga di atas muka bumi, maka masuklah kamu ke dalam taman-taman syurga itu. Ketika baginda ditanya, apa ya yang Tuhan maksudkan dengan taman-taman syurga di atas muka bumi? Kalau jawab Nabi, majalisal ilmi, majlis ilmu. Itu sebabnya sabda baginda dalam hadis yang lain, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya jalan ke syurga. Tapi yang dimaksudkan ilmu ini bukan sembarang ilmu. Bukan semua ilmu. Tapi pastikan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Ilmu-ilmu yang berguna. Sebab ada juga ilmu-ilmu yang tidak berguna. Sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah memohon dilindungi oleh Allah daripada mendapat ilmu yang tidak bermanfaat. Sabda baginda, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku mohon Engkau lindungi aku dari ilmu yang tidak bermanfaat. Malah sebaliknya, Nabi anjurkan sangat. Lebih-lebih lagi selesai salat subuh. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, berilah aku ilmu yang bermanfaat. Ilman nafi'a, ilmu yang bermanfaat. Dan kata salah seorang ulama tafsir, ilmu yang bermanfaat adalah segala ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat hidupmu. Nah, bila ditanya apa matlamat dan tujuan kita dicipta oleh Allah, dia tertera pada ayat 56 surat Az-Zariyat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia
melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Beribadat kepada Allah tak akan sempurna kalau kita tidak kenal Allah. Ma'rifatullah. Inilah pelajaran kita insya-Allah kuliah subuh setiap minggu hari Ahad dengan Al-Asma'ul Husna. Cara mengenal Allah menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah ada dua. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna, kita pelajari satu demi satu nama-nama Allah. Yang kedua, dengan mempelajari ayat-ayat Allah. Termasuk belajar tafsir Al-Quran. Karena Al-Quran adalah kalamullah. Macam mana kita nak menyembah Allah kalau kita tak kenal Allah? Macam mana kita nak patuh kepada Allah kalau kita sendiri tidak tahu pesan-pesan Allah di dalam Al-Quran? Al-Quran itu kalamullah. Sebabnya kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran bukan sekadar iman dan baca. Ustaz ingatkan balik apa yang Ustaz dah sebut puluhan kali sebelum ini. Ustaz ulang sekali lagi supaya ingat balik. Kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Beriman pada Al-Quran bahawa ia kalam Allah, wahyu. Yang kedua, tilawatuhu. Kita baca Quran dengan tajwid yang betul. Tilawah. Kewajiban kita umat Islam yang ketiga, al-fahmu bihi, memahami Al-Quran. Al-Quran adalah kitabullah. Al-Quran diturunkan oleh Allah untuk dijadikan pedoman. Macam mana tak dijadikan pedoman bila tak faham? Itu sebab perlu belajar tafsir. Setelah kita faham, baru kewajiban yang keempat al-amalu bihi, mengamalkannya. Kita buat suruhan-suruhan Allah. Kita jauhi larangan-larangannya. Masih belum cukup lagi. Ada lagi yang kelima. Tablighuhu ilal akharin. Sampaikan. Share. Viral. Kebenaran yang telah kita yakini, fahami, amalkan, wajib disebarkan pada orang lain semampu yang boleh. Baik. Demikian mukaddimah. Setelah lebih kurang 2 bulan kita tidak bersama. Pelajaran kita hari ini adalah salah satu nama Allah yang utama. Selain nama Allah, Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim, hari ini kita akan belajar nama Allah Al-Khaliq. Allah yang Maha Pencipta. Memahami nama Allah Al-Khaliq sangat mustahak. Al-Khaliq maknanya yang Maha Mencipta. Creator. Lawan dari Khaliq adalah makhluk yang dicipta. Creation. Diri kita, pakaian kita, rumah kita, kereta, langit, bumi, bulan, bintang, matahari. Pokoknya selain Allah adalah makhluk. Sebabnya nama Allah Al-Khaliq adalah salah satu daripada nama-nama Allah yang utama. Selain daripada Allah dan Rabb, Ar-Rahman dan Ar-Rahim.
Nah, seperti biasa, untuk meyakinkan Allah memang mempunyai nama Al-Khaliq, kita mesti merujuk pada Quran dan Sunnah. Sebab sebagaimana kita sama-sama maklum, semua nama Allah adalah tauqifi, terhenti sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran dan sebagaimana yang disebut oleh Nabi dalam hadisnya. Tak boleh kita reka-reka nama Allah. Oleh sebab itu, dalam buku yang Ustaz tulis, Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna, sila lihat muka surat 209. Nama Allah Al-Khaliq 209. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Hasyr ayat yang ke-24. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Dialah Allah yang maha menciptakan. Al-Khaliq diartikan yang maha mencipta, yang maha mengadakan. Al-Bari, itu pelajaran kita next week insya-Allah. Al-Musawwir, yang maha membentuk rupa, itu pelajaran kita 2 minggu akan datang insya-Allah. Yang mempunyai Al-Asma'ul Husna. Diperkuat oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat At-Tabarani yang derajatnya sahih menurut Syekh Nasaruddin Albani. Apa kata Nabi? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Dia ayah kita ke? Dia ibu kita ke? Dia suami kita ke? Dia pemimpin kita ke? Tidak boleh taat dalam perkara maksiat. Kita ingin menutup aurat, suami larang, tak boleh patuhi. Kita mau salat, tak dibenarkan oleh pemimpin kita, tak boleh patuhi. Sebab semua mereka makhluk. Kita mesti patuh kepada Al-Khaliq, yang maha pencipta, yakni Allah Subhanahu wa taala. Cukup. Itu sebagai dalil adanya nama Allah Al-Khaliq. Yang wujud hanya 2 saja. Yang namanya wujud 2 saja. Apa dia 2 itu, Pak Ustaz? Creator dan creation. Creator inilah Khaliq. Khaliq mana yang menciptakan. Selain dia, semua makhluk. Makhluk besar ke, kecil ke, jantan ke, betina ke, lelaki ke, perempuan. Apa suku dan bangsanya. Makhluk besar ke, makhluk kecil. Semua Allah yang cipta. Kecuali Al-Quran. Quran bukan makhluk. Sebab Quran adalah kalamullah. Kalamullah adalah sifat bagi Allah. Semua sifat Allah bukan makhluk. Umpamanya nama Allah Al-Hayyu,
Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu adalah hayat, hidup. Hidup di sisi Allah bukan makhluk. Sebab Allah tidak akan mati. Tapi hidup di sisi makhluk adalah makhluk. Sebab semua kita akan mati. Begitulah, kiaskanlah dengan nama-nama Allah yang lain. Okey, setelah kita tahu adanya dalil tentang nama Allah Al-Khaliq, sekarang kita ingin tahu apa makna nama Allah Al-Khaliq. Makna nama Allah Al-Khaliq. Kalau kita belajar ilmu akidah, khasnya tentang iman kepada takdir. Rukun iman kan ada 6. Iman pada Allah, iman pada Rasul, malaikat, kitab, hari kiamat, dan takdir. Iman pada takdir ini tak akan sempurna kalau kita tidak tahu adanya martabat takdir. Pertama namanya ilmu. Yang kedua namanya kitabah. Yang ketiga namanya al-masyiah. Yang keempat namanya al-khalq. Ringkasnya, keimanan seseorang terhadap takdir tak akan sempurna jika mereka jahil terhadap 4 martabat ini. 4 rukun ini. Ustaz sebut secara bebas. Pertama, al-ilmu, iaitu ilmu pengetahuan Allah. Kita mesti yakin Allah tahu segala-galanya. Yang dulu, yang sekarang, dan yang akan datang. Itu ilmu Allah. Bukan macam kita. Kita hanya tahu yang dulu dan yang sekarang. Itu pun yang dulu sudah banyak lupa. Sekarang pun kadang-kadang nyanyuk. Apalagi terhadap perkara future. 5 minit akan datang, 2 minit akan datang, 1 minit akan datang, pun kita tak tahu. Tapi Allah tidak. Itu namanya al-ilmu. Yang kedua, baru martabat al-kitabah. Makhluk pertama yang Allah cipta adalah qalam. Lalu Allah suruh qalam agar menulis. Ini martabat yang kedua. Lalu qalam bertanya, "Madza aktub?" Aku nak tulis apa ya Allah? Lalu Allah Subhanahu wa taala pun sebut apa yang akan berlaku di alam ini berdasarkan ilmunya yang maha luas. Qalam pun menulis. Hasil penulisan qalam inilah yang disebut dengan Lauh Mahfuz. Dan menurut Nabi dalam hadis yang sahih, penulisan ini berlaku 500 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Jauh sebelum Allah mencipta langit dan bumi, sudah tertulis dah. Abdullah Yasin ini akan mengajar apa pada 22 Mei 2022, dah tertulis dah di dalam Lauh Mahfuz. Yaitu nama Allah Al-Khaliq. Sudah tertulis. Bila Abdullah Yasin ini akan wafat, meninggal dunia, di mana dia akan dikebumikan, sudah tertulis. Berapa anaknya, berapa cucunya ketika dia meninggal, sudah ada dalam Lauh Mahfuz. Itu maknanya Al-Kitabah. Tertulis. Baru yang ketiga namanya Al-Masyiah, kehendak Allah.
Segala sesuatu pasti akan berlaku jika Allah berkehendak. Dan jika Allah tidak berkehendak, tidak akan berlaku. Itu sebabnya orang-orang yang beriman kepada takdir, dia tidak lekas fras bila apa yang dia kehendaki tidak kesampaian. Sebab Allah lebih tahu. Tidak cepat menggelabah, panik. Dia terima dengan redha. Ini pentingnya kita belajar martabat iman pada takdir. Yang keempat, ini baru al-khalq, penciptaan. Allah mencipta apa saja yang Dia kehendaki. Dia cipta makhluk dengan hidungnya seperti ini, yang kulitnya seperti ini, yang janggutnya seperti ini. Ini sebuah penciptaan Allah. Ada laki-laki, ada wanita, ada yang cantik, ada yang jelek, ada yang handsome, ada yang tidak handsome, malah ada yang cacat. Allah yang cipta. Kita selagu umat manusia berusaha saja. Andai kata tidak kesampaian, reda saja. Sebab kita mesti yakin segala penciptaan Allah mesti ada hikmahnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah. Setelah kita mengetahui martabat iman kepada takdir, Ustaz jelas martabat-martabat ini di dalam buku akidah yang Ustaz tulis, jilid 2. Yes. Dengan panjang lebar dalam bab iman kepada takdir. Sila baca. Dan sangat berfaedah. Dan sekarang penciptaan yang baik dan buruk. Pak Ustaz, yang Allah cipta itu yang baik saja ke atau juga yang buruk? Jawabnya, apakah yang baik atau yang buruk, semuanya Allah yang cipta. Orang itu sempurna anggotanya, orang itu cacat kudung tangannya, sumbing bibirnya, buta matanya. Orang itu sempurna penciptaannya, semua Allah yang mencipta. Itu sebabnya dalam rukun iman yang keenam, beriman kepada takdir Allah sama ada yang baik maupun yang buruk. Cuma dalam hal ini Ustaz ingin ingatkan. Ada tak? Yang air tu lah. Yang merah. Tak ada. Ha? Walaupun pada asalnya semua penciptaan itu adalah hasil ciptaan Allah, ini sebagaimana firman Allah pada ayat 62 Az-Zumar. Apa kata Allah? Allahu khaliqu kulli syai'. Allah menciptakan segala sesuatu. Segala sesuatu Allah yang mencipta. Yang baik ke yang buruk? Orang Islam ke orang kafir? Dia sempurna ke? Dia tidak sempurna? Itu maknanya Allah khaliqu kulli syai'. Allah pencipta segala sesuatu. Tapi ingat, segala penciptaan yang baik-baik wajar kita sandarkan kepada Allah.
Tetapi bila penciptaan itu perkara-perkara buruk, perkara-perkara tidak baik, sebaiknya jangan disandarkan kepada Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Pada asalnya segala penciptaan, baik ke buruk, adalah dicipta oleh Allah. Tetapi sebagai adab kita kepada Allah, kita hendaklah menyandarkan yang baik saja kepada Allah. Sedangkan yang buruk, jangan disandarkan kepada Allah. Mengapa begitu Pak Ustaz? Jawabnya, sebagai adab. Kita nampak seperti perkara itu buruk. Tapi dicipta oleh Allah. Sebenarnya ada rahasia di balik penciptaan yang buruk itu. Betul tak Allah bukan hanya mencipta malaikat yang baik-baik belaka? Tapi Allah Subhanahu Wa Taala juga mencipta iblis, syaitan, yang kerjanya ingin menyesatkan manusia dari jalan yang lurus. Siapa yang mencipta makhluk yang bernama iblis? Allah. Jangan dikira penciptaan iblis itu tak ada faedahnya. Ada. Di antara hikmah penciptaan iblis, karena Allah ingin menguji mana manusia yang murni imannya, mana manusia yang palsu imannya. Allah Subhanahu Wa Taala sengaja cipta. Allah yang mencipta orang-orang yang beriman. Jangan dikira orang kafir itu bukan Allah yang mencipta. Mencipta juga. Cuma sebagai adab kepada Allah, kita jangan sandarkan yang buruk kepada Allah, tapi kita hendaklah sandarkan yang buruk itu kepada selain Allah. Contoh, ketika Musa tanya kepada muridnya supaya keluarkan bekalan makanan dalam surat Al-Kahfi, Atina ghada'ana, keluarkanlah makanan atau bekal kita untuk makan siang. Aku sudah lapar dan aku letih. Jawab muridnya, Subhanallah, aku lupa untuk menceritakan kepada engkau, wahai Musa, sebab engkau ketika itu sedang rehat. Ketika kita duduk di atas batu, percikan air laut mengena bakul bekalan kita, mengena pada ikan. Lalu ikan yang sudah dimasak itu, begitu terkena percikan air laut, hidup. Lalu dia meloncat-loncat, lalu masuk ke dalam laut. وَمَا أَنْسَانِيهُ إِلَّا الشَّيْطَانُ أَنْ أَذْكُرَهُ. Apa kata murid Nabi Musa? Membuat alasan. Tidaklah yang melupakan daku menceritakan perkara aneh itu, kecuali syaitan. Syaitan yang membuat aku jadi lupa menceritakan perkara aneh itu kepada engkau. Coba dengar jawaban Musa. Nah, tempat itu yang kita ingin cari. Di tempat itulah kita nanti akan jumpa Nabi Khidir. Lalu mereka pun U-turn, berpatah balik menuju tempat perkara aneh itu terjadi. Begitu dekat nampak
manusia yang bernama Khidir. Pengajaran yang dapat diambil, Nabi Musa tidak memarahi muridnya. Mengapa kau katakan yang melupakan engkau itu adalah syaitan? Betul tak melupakan itu juga adalah kerjanya Allah? Ini yang dipanggil dengan adab kepada Allah. Segala yang buruk jangan dikaitkan dengan Allah. Sebagai contoh, kita kadang-kadang mendengar ceramah sesetengah ustaz. Apa kata ustaz? Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu perjumpaan kita pada hari ini. Segala yang telah saya sampaikan yang baik-baik dalam ceramah saya 1 jam tadi, itu datangnya daripada Allah. Tetapi bila terjadi silap salah, itu datangnya dari diri saya sendiri. Salahkah ustaz yang bercakap begitu? Tidak. Itu namanya adab terhadap Allah. Yang baik-baik itu datangnya dari Allah. Tapi bila ada di sana sini kesilapan dan kesalahan, itu datangnya dari saya. Kita tidak boleh katakan itu daripada Allah. Sebagai adab. Yes. Itu maksudnya. Penjelasan lanjut, sila baca keterangan 212-213. Nah, sekarang kita ingin teruskan dengan penciptaan dan ibadat. Al-Khalqu itu isim masdar, Al-Khaliq itu isim fa'il yang maha mencipta, makhluk itu isim maf'ul yang dicipta. Apa kaitannya kita dicipta oleh Allah dengan ibadat kepada Allah? Ternyata hadirin dan hadirat, antara penciptaan dengan ibadat sangat erat. Di antara buktinya, ayat 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak cipta jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Oleh sebab itu, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, jangan lupa tujuan dan matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat pada Allah. Beribadat pada Allah tak akan mungkin sempurna kalau kita tidak kenal Allah. Sebabnya ada ungkapan dari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, awwaluddin ma'rifatuh. Maksudnya awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama adalah mengenal Allah. Kalau kita merasa sedih, jasa ibu bapa yang telah menjadi penyebab zahirnya kita di atas muka bumi. Sedih kalau tak kenal siapa ayah, siapa ibu. Siapa atuk, siapa nenek. Mengapa sedih? Karena ibu bapa atuk nenek sangat besar jasanya sehingga kita muncul di atas muka bumi.
Okey? Tapi mengapa tidak sedih bila tidak kenal pencipta hakiki? Siapa pencipta yang sebenar? Bukan ibu bapa. Mereka penyebab saja. Pencipta sebenar adalah Allah. Sampai di mana umat Islam kenal Allah? Di situlah ukurannya mantap tidaknya iman mereka. Sebabnya dalam rukun iman yang 6. Apa rukun iman yang pertama? Iman pada Allah. Macam mana beriman pada Allah padahal Allah ghaib, tidak nampak? Jawabnya, kita mesti beriman kepada nama-nama dan sifat-sifat Allah. Melalui nama-nama Allah, 99 khasnya. Yang di dalam 99 nama tertera, tersirat 99 sifat Allah. Pelajari satu demi satu. Sebagaimana yang kita pelajari sekarang. Niscaya kita akan kenal Allah. Khasnya tentang nama Allah Al-Khaliq. Creator. Yang kita ini creation. Makhluk. Apakah yang Allah telah cipta kepada kita? Apakah nikmat yang pernah kita perolehi daripada Allah? Bukan dari bos. Bukan ibu bapa. Dua nikmat itu. Yang pertama namanya nikmatul ijad. Nikmat mengadakan kita. Dari tidak ada menjadi ada. Bukan ibu bapa. Ibu bapa penyebab saja. Kalau Allah tidak kehendaki, 2-3 bulan keguguran. Tak jadi Abdullah Yasin. Tapi sampai dalam kandungan ibunya 9 bulan lebih, keluar dengan selamat, lengkap pula. Ini semua kerja Allah. Nikmat ini namanya nikmatul ijad. Bukan hanya itu. Allah juga bagi segala hajat dan keperluan kita. Kacamata, pakaian, kursi, makanan, minuman, oksigen, sehingga dapat bernafas dengan lega. Nah, nikmat yang kedua ini namanya nikmatul imdad. Nikmatul imdad. Allah supply segala hajat dan keperluan untuk membolehkan kita survival. Untuk membolehkan kita dapat hidup dengan selesa. Macam mana anda hidup kalau tak ada pakaian? Macam mana anda hidup kalau tidak ada oksigen? Macam mana anda meneruskan kehidupan bila tidak ada makan, tidak ada minum? Siapa yang mengadakan semua itu? Bukan ibu bapa. Bukan bos, bukan majikan. Allah. Lalu zat yang mencipta kita. Yang hakiki. Zat yang telah supply segala keperluan kita. Lalu kita tak kenal. Sungguh. Tidak wajar. Tidak patut.
tak mengenang jasa bos, tidak mengenang jasa majikan, tidak mengenang jasa tuan guru, tak mengenang jasa ibu bapa saja tak patut. Padahal mereka sekedar menyampaikan saja, menyalurkan saja. Bukan mereka pencipta hakiki. Pencipta hakiki sama ada diri kita. Pencipta hakiki segala keperluan kita adalah Allah. Lalu zat itu kita tidak kenali, aib sungguh. Sebabnya dalam tulisan Ustaz semalam, Ustaz sebut reformasi pengajaran Islam. Kita perlu robah cara kita mengenal Islam. Islam agama yang lengkap, sempurna, tak perlu dirubah. Tapi cara kita memahami Islam perlu dirubah. Macam mana cara Rasul, Pak Ustaz? Jawabnya, 12 tahun pertama, Nabi tanamkan akidah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Kamu mesti kenal Allah. Kamu mesti kenal Muhammad Rasulullah. 2 kalimat syahadat. Salat pula setelah 12 tahun kemudian sempena peristiwa Isra' Mi'raj. 1 year before hijrah. Puasa pula setelah Nabi hijrah ke Madinah tahun 2. Zakat, haji, semuanya diwajibkan di Madinah. Apa yang Nabi lakukan ketika di Madinah, di Mekah selama 13 tahun? 12 tahun pertama mantapkan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maknanya, kenali Allah, kenali Muhammad. Baru tahun yang ke-12 ada salat. Itu sebabnya para sahabat mantap imannya. Pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut Rasulullah. Pertama-tama saja bila orang masuk Islam, awak ada sunat atau belum? Awak mesti pakaian ini, awak mesti salat. Padahal mereka tak kenal Allah, tak kenal Nabi Muhammad. Hanya sekedar mengucap 2 kalimat syahadat. Apa rukun la ilaha illallah? Apa syarat sah la ilaha illallah? Berapa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah? Tidak dipelajari. Apa rukun iman Muhammad Rasulullah? Kabur. Mereka lebih tahu rukun, syarat, perkara yang membatalkan salat, puasa, zakat, haji. 2 kalimat syahadat diabaikan. Sila baca balik tulisan Ustaz semalam. Sebabnya kita dapati sungguh banyak umat Islam Nusantara salat tak tinggal, puasa tak tinggal, tapi syirik masih banyak buat. Bid'ah sana sini masih banyak buat. Bila ditanya apa sebab? Sebab asyhadu an la ilaha illallah tidak dikaji dengan mendalam. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tidak dikaji secara mantap. Itu sebabnya mengapa buku ini pertama-tama Ustaz tulis. Hakikat 2 kalimat syahadat. Ini menyangkut masalah akidah. Ustaz tulis buku ini dulu sebelum Ustaz tulis pedoman salat, pedoman puasa, pedoman haji. Itu kemudian. Sebab kita tahu urutannya itu. Mesti kenal Allah dulu, kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kenal Allah, kita tidak akan buat syirik, sangat benci.
bila kenal Muhammad Rasulullah, segala ibadat mesti ikut cara Nabi, kita akan benci dengan bid'ah. Sama ada setuju atau tidak setuju, terserah. Tapi itu menurut pendapat Ustaz. Pelajari Islam dengan cara yang betul. Berapa banyak hari ini orang yang langsung ke tarikat. Tarikat inilah. Tasawuf inilah. Padahal semua itu tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah mereka pula mendakwa tarikat dan tasawuf ini membuat menjadi lebih tinggi. No. Akidah tidak belajar dulu, langsung tarikat. Itu yang akhirnya zikir ho ha ho. Zikir sambil menari-nari. Semuanya ini karena tidak belajar akidah. Tidak belajar sunnah Nabi. Itu penjelasan tentang hubung kait penciptaan dengan ibadat. Oleh sebab itu, kalau kita sudah yakin kita ini dicipta oleh Allah, segala keperluan kita Allah yang mengadakannya, bukankah sangat wajar bila kita patuh dan taat hanya kepada Allah, bukan kepada makhluk? Kesan beriman kepada nama Allah Al-Khaliq. Nah, ini dia bahagian terakhir. Apa dia kesan, Pak Ustaz? Iman kita kepada Allah Al-Khaliq yang Maha Mencipta. Di sini Ustaz tulis ada 5. Ini sangat mustahak untuk kita renung. Pertama sekali, di antara faedah beriman kepada nama Allah Al-Khaliq, pertama sekali, kita tidak akan mudah terpedaya dengan penemuan-penemuan terbaru oleh para saintis dan teknologis. Walau canggih macam manapun, teknologi zaman moden. Sebab mereka yakin bahawa apapun penemuan adalah berkat taufik Allah dan keizinan daripada Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dengan mengetahui Allah itu sebagai Al-Khaliq, bukan saja mencipta, tapi juga mencipta diri kita, tapi juga mencipta segala keperluan kita. Jangan mudah terpedaya dengan segala bentuk penemuan-penemuan canggih dari pakar teknologi, saintis, dengan penemuan apapun. Memanfaatkannya boleh, tapi jangan sampai terpedaya sehingga kita mematuhinya melebihi daripada mematuhi kehendak Allah. Segala penemuan boleh kita manfaatkan sebab sabda Nabi, Al-hikmah dalatul mu'minin. Segala bentuk kebijaksanaan itu adalah barang hilang milik orang yang beriman. Maksudnya, segala penemuan-penemuan baru yang membawa maslahat dan kebaikan bagi umat manusia, orang berimanlah yang paling utama untuk memanfaatkannya. Manfaatkan handphone. Walaupun bukan orang Islam yang mencipta. Manfaatkan komputer.
manfaatkan mic, manfaatkan handycam, manfaatkan untuk memudahkan ceramah online. Bukan walaupun yang mendapatkannya barangkali hari ini bukan orang Islam. Itu maksudnya al-hikmah dhalatul mu'minin. Tapi jangan sampai terpedaya karena terlalu berminat dengan penemuan-penemuan moden, akhirnya kita lupa kepada Allah. Yang kedua, hikmah mempelajari nama Allah Al-Khaliq, mendorong seseorang untuk bersyukur kepada Allah. Bersyukur pada Allah di atas segala nikmatnya. Allah Subhanahu wa taala cipta kita. Allah Subhanahu wa taala cipta segala keperluan kita. Tak syukur ke? Apa bukti syukur? Bukan sekedar ucap alhamdulillah. Patuh dan taat itu kemuncak syukur. Sebabnya kata Imam Al-Ghazali, rukun syukur ada 3. Ucap dengan lidah bila dapat nikmat. Yang kedua, iktiraf. Bahawa segala nikmat itu datangnya daripada Allah. Bukan dari majikan. Bukan dari ibu bapa. Mereka sekedar menyalurkan saja. Nikmat itu datang sebenarnya daripada Allah. Dan rukun yang ketiga, syukur, ini yang paling susah. Gunakan nikmat Allah itu pada jalan yang Allah redai. Allah Subhanahu wa taala beri lidah. Alhamdulillah, saya ada lidah. Adanya lidah dan mulut ini bukan mak bapak yang bagi, tapi Allah yang bagi. Berapa banyak orang yang lahir dalam keadaan bisu karena tidak dapat mendengar? Itu kerja Allah. Syukur kita dapat mendengar, syukur kita dapat melihat, syukur kita dapat bercakap. Dan yang ketiga, gunakan nikmat-nikmat Allah, telinga, untuk mendengar ilmu-ilmu. Terutama ilmu agama, ilmu akidah, mengenal Allah. Mata, lihat ayat-ayat kauniyah. Apa yang Allah cipta di alam ini. Lidah, sampaikan nasihat, dakwah kepada kebenaran. Itu maknanya rukun yang ketiga, gunakan nikmat Allah pada jalan yang Allah redai. Jangan gunakan lidah untuk mengumpat. Jangan gunakan lidah untuk memfitnah orang. Jangan gunakan mata untuk melihat perkara maksiat. Jangan dengar telinga. Jangan gunakan telinga untuk dengar perkara-perkara maksiat. Yes, rukun syukur ada 3. Ucap alhamdulillah bila dapat nikmat. Yang kedua, akui nikmat itu datangnya dari Allah. Yang ketiga, manfaatkan, gunakan nikmat Allah pada jalan yang Allah redai. Contoh, Allah beri kita anak, alhamdulillah. Dapat anak, dapat cucu. Akui anak dan cucu yang kita dapati itu datangnya dari Allah, bukan dari menantu. Menantu itu penyebab saja. Yang ketiga, jangan lupa. Bimbing anak cucu itu pada jalan yang Allah redai. Jangan hanya utama ilmu-ilmu yang bersifat akademik, yang membuat dia barangkali hanya berjaya di dunia.
tapi kita juga mesti bimbing anak cucu. Bukan hanya boleh jawab soalan dalam UPSR, SPM, tapi anak cucu yang juga mampu menjawab pertanyaan mungkar wa nakir di alam kubur. Itu baru namanya kita mensyukuri nikmat anak cucu. Yang ketiga, faedah mempelajari nama Allah Al-Khaliq. Kita tidak akan lekas putus asa. Kita tidak akan lekas give up. Kita tidak akan lekas menggelabah jika perkara yang tidak menyenangkan menimpa diri. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hari Selasa yang lalu, 17 hari bulan, Ustaz sudah beli tiket pergi balik ke Jakarta. Cuma kerajaan Indonesia mensyaratkan mesti ada PCR. Lulus. Tidak ada gejala-gejala COVID-19. Dan PCR mesti buat 24 jam sebelum berangkat. Tiba-tiba salah seorang dari rombongan yang akan pergi tidak lulus atau positif. Akhirnya gagal. Last minute gagal. Sebagai orang yang beriman, kita tidak menggelabah. Tenang dan reda. Dengan keyakinan ini mesti ada hikmahnya. Antara lain hikmahnya, kita boleh buat kelas pada pagi ini. Kalau tidak, masih ada di Jakarta sekarang ini. Dan cukup datanya, karena tidak dapat pergi, kita dapat klaim dari penerbangan yang kita tak jadi berangkat. Tak perlu menggelabah. Itu maksudnya. Ini semua ada kaitannya dengan iman kita kepada Al-Khaliq. Sebab Rasulullah bersabda, ajaban lil mu'min, sungguh hebat orang-orang yang beriman. Diulang oleh Nabi berkali-kali, sungguh hebat orang yang beriman. Lalu ditanya, apa hebatnya orang beriman ya Rasulullah? Jawab Nabi, karena orang beriman apabila dia dapat nikmat, ia segera syukur pada Allah. Dan syukur baik baginya. Dan apabila dia ditimpa musibah, dia sabar. Dan sabar juga baik baginya. Ya, ciri-ciri orang beriman macam itu. Karena dia tahu segala-galanya Allah telah atur. Yang keempat, iman kita kepada Allah Al-Khaliq tidak akan mempertikaikan. Kita tidak akan mempertikaikan apa saja yang telah ditetapkan oleh Allah ke atas diri kita. Apakah tentang rupanya, rezekinya, umurnya, dan lain-lain. Sebab bukan itu ukuran kemuliaan. Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakinallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak lihat pada rupamu. Allah juga tidak lihat pada duitmu. Yang Allah lihat pada hatimu dan amalmu. Hati ini akidah, keyakinan,
keimanan, kepercayaan, dan amal ini ketaatan kita. Itu yang jadi ukuran. Bukan handsome tidaknya, cantik tidaknya. No. Bukan harta. Itu sebabnya jangan terlalu silau melihat banyak sikitnya harta seseorang. Apalagi harta itu dihimpun hasil rasuah. No. Terakhir yang kelima. Manusia akan insaf bahawa mereka adalah makhluk yang lemah. Dengan mempercayai nama Allah Al-Khaliq, membuat manusia yakin, insaf bahawa mereka adalah makhluk yang kerdil, lemah, walaupun hanya mencipta sebiji gandum pun tak mampu, lebih-lebih lagi dalam hal menentukan jantina anak, apakah lelaki atau perempuan, malahan Allah Maha berkuasa menjadikan seseorang mandul tanpa keturunan. Semuanya itu adalah dengan izin Allah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, seperti biasa, kita cukup 1 jam. Kita akhiri saja dengan doa seperti biasa. Cuma sebelum itu ingat balik, insya-Allah minggu hadapan kita jumpa lagi dengan nama Allah yang lain pula. Yaitu nama Allah apa yang berikutnya, yaitu Al-Bari. Insya-Allah. Segala yang baik-baik yang Ustaz sampaikan itu datangnya daripada Allah. Bila ada cara penyampaian kurang tepat atau silap sana sini, itu adalah kekurangan daripada Ustaz. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka sebagaimana mereka telah mendidik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyibah wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik lagi halal dan diberkati, dan terimalah segala amal-amal saleh kami. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hayat kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan kami mohon, Ya Allah, kiranya Engkau lindungi kami daripada mati dalam keadaan yang tidak baik, su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.